Wonye ɖe gake na mi nɔvi lɔlɔtɔwo le Kristo me. Eye meda akpe ɖe na Mawu gã. Mawu gã ke wɔ dziƒo kple anyigba ye megada akpe na ɖe mia dometɔ ɖe sia ƒe agbe ta egbea. Elabe enye dzidzɔ gã aɖe na nye hã be e miaganɔ ŋkume, maganɔ mia mianɔ mia gbɔ le gaƒoƒo yawo me ne mia katã miagake aga agadzro nyawo me. Agadzro nyawo me. Eye egbe ƒe nyamedzodzroa ye nye be nɔvi bia bia ne woaɖe gɔme na wò. Bia ne nàkpɔ na nàxɔ gɔmesese alo bia nu ta se ne woneɖe egɔme na wò alo bia nu ta se ne wonegblɔe na wò be leke wòle eya alo leke asixɔxɔ le nua ŋutie ya. Yeƒe nyawoe míetsɔ va na mi le egbe ƒe ŋkekea hã me. Nu kae ta se eme be nàbia o? Nu si ke ta se eme be nàbia yeƒe nya me le gbɔgblɔ na wo ya nye be nàbia Mawu ta se. Ame sia ame si ke le Mawu ta se biam la, Mawu ɖea eɖokui fianɛ. Eya ta nɔvinye, bia Mawu ta se. Mawu le kpuiƒe le gbɔwò, medidi kura o. Vɔ ehiã be wò ke nye ame Ehiã be nàbia eyama ta se Mawu, ke ƒe ŋkɔe nye Menye ame si menye. Eye ne èbia ta se la, alaɖe eɖokui fia wò, eye wòaɖe eɖokui gɔme na wò. Eye nenye be wòɖe eɖokui gɔme na wò la, wò hã xɔxɔ ɖe latso eme na wò. Eya ta bia eta se. Bia Mawu ta se egbea. Bia Wɔlawo ta se. Nɔvi, bia wò Wɔla ta se ale be wò Wɔla si wɔ wòa eye wòkɔ wò wòkɔ eƒe agbe hede mewò la nana be nànyae eye nàdze sii be taɖodzinu ɖe ta ye yewome ye ɖo. Nɔvinye, Mawu mewɔ ɖe taɖodzinu ɖe ŋutie. Mawu wɔ ɖe agbenyigba ya dzi be ewò nàbia eta se ne yeaɖe eƒe yeƒe mawunyenye afia wò ale be nàte ŋu adze si ye ke nye wò Wɔla. Ale be ne edze si ye ke nye wò Wɔla alo mía Wɔla la, ke wò hã wò dzi akpɔ gbɔdzɔe le mewò. Elabe ame sia ame si medze si fofoa o eye wogblɔ be wodzii vɔ eye medze si fofoa alo medze si nɔa ke dzi o la, enye na vevesese na ame ma. Ne amea le tsitsimea, elava va eme be elava bia dzilawo ta se be ame kae dzim, ame kae gbɔ medzɔ tso, fi ka medzɔ tso. Nu ma ke wòle, nenema ke wòle le gbɔgbɔ ƒe akpa dzi. Ne miabia se be, Fi kae mítso? Me kae me mí? Me kae wɔ mí be mítrɔ zi ame? Me kae le míaƒe e míaƒe agbea kplɔm o? Elabe nenye be ènɔ anyia, ènɔ anyi ɖe zikpui dzi. Ne èle atsitrea, nu kae kɔ na wò tsina te o? Mawu ƒe ŋusẽe. Ne èle adogo azɔ azɔlia, nu kae na be ɖe nàfɔ wo leke o? Mawu ƒe ŋusẽe. Nenye be àdza ƒo nuƒoa, nu kae na be nuƒoa dɔ dona go le mewò? Mawu ƒe ŋusẽe. Ne èle nu kpɔm nàdze si nua, nu kae na be etɔ kpɔnɛ o? Mawu ƒe ŋusẽe. Nu sia nu la, Mawu ƒe ŋusẽe le mía me ye mítɔ wɔnɛ. Menye míaƒe ŋusẽe o. Eya ta wòle vevie be nɔvinye, ewò si ke le gbenye sem gaƒoƒo ya me la, ehiã na wò be nàtrɔ ɖe Mawu ŋu, nàbia Mawu ta se, wò Wɔla ta se. Ele vevie be nàbia wò Wɔla ta se. Nenye be ètɔ bia wò Wɔla ta se la, o, wò Wɔla hã laɖe eɖokui fia wò ale be nàte ŋu nya ame si ke nènye le wò Wɔla ƒe kpɔkplɔ te. Eya ta ele vevie na wò be nɔvi nàbia wò Wɔla ta se. Elabe ame si ke li ko tɔ mele esi o la, woyɔe be yakametɔ alo woyɔe be egbɔmevi. Ye gɔme be womenya eƒe dzila o. Nɔvinye, meganɔ nenema na wò ɖe be womanya ame si ke dzi wò ɖe. Eya ta wòle be nàbia Mawu ta se ne nànya be dzɔtsoƒe ɖe le esi, ne nànya be etɔ ɖe le esi, ne nànya be wɔla ɖe le esi. Eye wɔla ma ye hiã be nàdze si ale be nàte ŋu dze si wò dzɔtsoƒe, nàte ŋu dze si amewo, wò amenyenye. Ale be nàte ŋu akpɔ vovo le ɖokuiwò me. Elabe ne èdze si dzɔtsoƒe o kple wò wɔla kee wɔ wò la, ewɔ ɖe aɖaŋuɖoɖo ɖe nu, ewɔ ɖe taɖodzinu ɖe nu be nàva nyɔ ame ɖe na ye le eƒe ŋugbedodo la nu be nàtsɔ wonatsɔ kafukafu ana ye ɖeka ƒe ŋkɔ. Eya ta wòle vevie be nɔvinye, ele vevie na wò be nàbia wò Mawu ta se. Bia ɖelawo ta se, elabe ɖela ɖee ɖe wò. Ɖela ɖee va na mí. Yesu Kristo, biae ta se egbe. Bia Yesu Kristo sa se egbe ne xɔxɔ nava wò aƒedo aƒea me. Bia Yesu Kristo ta se egbe eye ɖeɖe neva wò aƒea me. Gblɔ na Aƒetɔ Yesu be, Mele nye ya mele asiwò me, na makpɔ wò, mele diwòm. Elabena Aƒetɔ gblɔ be, ne èdim la, àkpɔm. Ne èbia tanye se la, maɖe ɖokuinye fia wò. Eya ta nɔvi, bia Aƒetɔa ta se. Bia ta se ne nàdii nàkpɔe, elabe mele didiƒe le gbɔwò kura o. Mele kaka didiƒe aɖeke o, ele gbɔwò le fi ke nèle ma. Ele gbɔnye le afi ya mele fifia, eye eme mele. Na be wò hã nàdii ne nàkpɔe. Bia ta se ne ɖe eɖokui fia wò, ne nànye etɔ, ne nànɔ eme, ne nàkpɔ agbe. Nɔvi, Mawu neyra wò be èse nya yawo. Ele vevie be nàsee. Woyra wò geɖe le esiawo me le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. Woyra wò kaka. Ke míagblɔ be egayi zã ɖe ma ne míagayi ɖe bubu dzi le ɣeyiɣi bubuwo hã me. Mawu nenɔ kple mi keŋ ne míakpɔ be Aƒetɔ agatsɔ nya bubuwo na mí, míagatsɔ do ŋusẽ mi le Kristo Yesu ƒe amenuveve la ta. Ne neyra mi geɖe le eƒe nukunudɔwɔwɔwo ta. Yesu yra mi loo. Akpe kaka. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, megado gbe na mi le egbe ƒe ŋkeke nyui ya me. Medo gbe na mi le mía Aƒetɔ kple míaƒe Ɖela Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Eye wònye dzidzɔ gã aɖe na nye hã be mía katã míaganɔ du le gaƒoƒo ya me eye míate ŋu agadzro Mawu ƒe nyawo me. Elabe ehiã be míadze si Mawu ƒe nyateƒenya ke nana be wokpɔna vovo, wokpɔna ɖeɖe, wokpɔna agbe kple agbe ƒe enunyɔnamewo katã. Elabe nenye be ame aɖe le gbɔgblɔm be yenye Mawu ko ye alo yenya Mawu ko ye gɔme nye be etrɔ zu ame yeye bubu. Ame sia ame si ke le gbɔgblɔm be yenya Mawu ko ye gɔme nye be ame ma trɔ zi Mawu trɔ zi ame yeye bubu. Ye gɔme be nu siwo agbe siwo kple nu siwo amea wɔna tsã megale ewɔ ge o. Elabe Mawu ɖɔli eƒe agbe. Mawu ŋutɔe ɖɔli eƒe agbe. Menye ewò alo enye ele ate ŋu aɖɔli agbe o alo wò ŋutɔ ate ŋu aɖɔli agbe o. Nenye be wò ŋutɔ ate ŋu aɖɔli agbe o la, ke Aƒetɔ Kristo magava o. Enya be míawo ŋutɔ mímate ŋu aɖɔli míaƒe agbe ɖe aleke dzie yedi ɖo ta la, yena be ye ŋutɔ va hetsɔ ye ŋutɔ ɖokui heɖɔli míaƒe agbe. Ale be míate ŋu anɔ agbe si ke eya nye nye etɔ eye wòtsɔ ɖɔli míaƒe xoxoa la bena yeatsɔ mí tsɔ wɔ yeye la bena míate ŋu anɔ agbe ma na eyama ne míate ŋu adze enu. Elabe nu sia nu ke Mawu ŋutɔ tsɔ nana eviawo alo nu si ke dze Mawu ŋu eye wòwɔna la ye nye na si ke nyona na eyama ŋutɔ. Mawu eva mía gbɔ. Aƒetɔ Yesu Kristo etsɔ eŋutilã va mía gbɔ henya míaƒe kuxiwo katã, nya míaƒe fukpekpewo kple míaƒe agbagbadzedzewo katã. Eya ta wòwɔe be egbe la nye kple wò mítrɔ zi Mawu ƒe viwo. Nɔvinye, mabiɔ se be, ɖe nyateƒenya enye Mawu ƒe via? Ne enye Mawu ƒe via, agbenɔnɔ ma maganɔ mewò ɖe? Agbenɔnɔ ke nye. Ŋubia gbɔ egbi ŋubia ƒe agbenɔnɔ. Amenɔvi ƒe nu ve dɔme na ame ƒe agbenɔnɔ. Ŋutasesẽ ƒe agbenɔnɔ. Amenyagbɔgblɔ ƒe agbenɔnɔ. Amegɔmezɔzɔ ƒe agbenɔnɔ womawɔ la, womaganɔ wò agbezã me ke o. Nu ka ta? Elabe ètrɔ zi Mawu tɔ. Mawu trɔ agbe yeye do na wò. Togbɔ be ènye ame si ke nènye le tsitrenu ye mètrɔ nɔnɔme le amewo ƒe ŋkume be woakpɔ be ewɔ ameyibɔ hã va trɔ zi ame dzi o la hã la, Mawu trɔ nɔnɔme ne ame sia ame si ke le Kristo me ke trɔ dzi me eye wòtrɔ zi Mawu ƒe vi la, Mawu trɔ nɔnɔme na ame mawo katã he he be wòtɔ mɔ wɔ wɔ mí be mítrɔ zi ame yeyewo na ye. Eya ta Korintotɔwo ƒe agbalẽ ya edzɔna dzi nam ŋutɔ lo. Eta ame evelia, Korintotɔwo ƒe agbalẽ evelia, eta ame atɔ̃ kpukpui wuiadrea gblɔ bena, ɛ̃, nu xoxowo nu va yi, ke nuwo katã trɔ zi yeye azɔ bena míanɔ agbe yeye le Kristo me. Nɔvi, biabiae nye sia be, èle agbe yeye ma nɔm le Kristo mea? Agbe yeye ke Mawu tsɔ do na mí eye wòtsɔ ɖe wòtsɔ na na be nu vɔ̃ do go le mía me eye nu vɔ̃ megakpɔ ŋusẽ ɖe míaƒe agbe dzi o ɖe, ɖe èle agbe nɔm le Mawu ƒe nuɖoanyi ma te ke nye e nuteƒewɔwɔ, agbenɔnɔ nyui, enyateƒetoto, e ameɖokuidziɖuɖu kple e dzɔdzɔenyenye ƒe agbenɔnɔ èle nɔma? Nenye be ele nɔm la, ànya be yele nɔm. Eye ne ele nɔm la, Mawu hã nya be ele nɔm. Ne ele nɔm la, ame ɖe si ke me gbɔgbɔ ma ke nye Mawu ƒe gbɔgbɔ le la, ehã ado dzesi be ele nɔm elabe miaƒe agbenɔnɔ asɔ ɖeka. Asɔ ɖeka ale be miawɔ miaƒe nu, miaƒe susuwo katã lanɔ ɖeka. Ale be wòasɔ be eye miaƒe susuwo awɔ be ne miatɔ nɔ teƒe ɖeka ado Mawu ƒe ŋkɔ ɖe dzi. Ame mawo woyɔna be tsɛtsi ƒe hame ma. Elabe ame vɔ̃ɖi metɔ nɔa ame dzɔdzɔe ƒe hame o. Nenema ke ame vɔ̃ɖi, ame vɔ̃ɖi hã, ame, ame dzɔdzɔe hã matɔ nɔ ame vɔ̃ɖi ƒe zã, ƒe hame o. Egbe la, míele nu geɖe kpɔm be ame geɖewo tsɔ enya, Mawu ƒe nya hetsɔ le enu ka wɔm o, tsɔ le kanka, kankata wɔm alo tsɔ le fefem alo tsɔ le vi blem alo tsɔ le ekomedi wɔm. eye wotsɔ le numanyama enya enumanyatanawo wɔm he ɖe woaƒe viɖekpɔkpɔ ta. Vɔ medi be magblɔ na wò ya, si ke di be yeanye Mawu tɔ vavãtɔa, medi be nàtsɔ wò agbe na Kristo Yesu, nàtsɔ wò amenyenyea katã atsɔ ke Yesu, bena menye yee o, ke boŋ eyae Kristoe le ewɔm. Menye ewò o, menye nye o, Kristo ŋutɔ ye le dɔa wɔm. Ye ŋutɔ ƒe ŋkɔ ta ye wòle ewɔm ɖo. Ye ŋutɔ ƒe mawunyenye ta wòle ewɔm ɖo. Eya ta nɔvi, ne èse enya yawo la, na be nàde ŋugble tso eŋu elabe xexea edze vɔ̃ na ame siwo nye ame vɔ̃ɖi. Xexea dze vɔ̃ na ame siwo katã nye ame vɔ̃ɖi. Gake xexea nyo na ame siwo nye ame nyuiwo. Eye ame nyui la, womedzi ame ɖeka ame nyui o. Elabe gakeme ke ko ye Adam kple Eva wo wogbe toɖoɖo Mawu koa, ke nu vɔ̃ xɔ amegbetɔ ƒe dzime nɔ. Eya ta Mawu gblɔ be, Gake esi ke yee me mí ta, magblẽ mí be, yemagblẽ mí ɖi be enu mawo nenɔ agbe me na mí ɖaa o. Eya ta Mawu ŋutɔ gaɖi va mía gbɔ kpɔ nublanui na mí le lɔlɔ̃ gã si wòɖo na mí ta, eye wòwɔe be Gbegbe la, ame sia ame ke laxɔ Kristo Yesu ƒe dɔ si ke dzi wòwɔ dzi se la kple Kristoa ŋutɔ dzi se la, woagblɔ be wolakpɔ agbe. Ke ame si maxɔ edzi se o la, woawɔ be wòlabu fɔ. Eya ta ele eɖi vɔvɔ̃ bena ne wobu fɔ, ne Mawu ƒe Mawu ƒe nya la bu fɔ la, ke enye fɔbula tso mavɔ yi ɖe mavɔ me. Eya ta wòhiã vevie be nɔvinye nàtsɔ wò agbe na Kristo Yesu egbea. Nàtsɔ wò ame bliboa katã ke nènyea, nàtsɔ na Kristo, nàgblɔ be yemenya, yemenye nuɖeke o, ye ƒe agbe le yeƒe asi me. Eya ye me ye, eya ye wɔ ye, eyae tsɔ agbegbɔgbɔ de ye me, eya ta ye koe ate ŋu ana be yeatrɔ zu ame si ke eya hiã be yeatrɔ zu. Eya ta nɔvi, egbe la, nu siwo le edzi yim,a eɖee fia kɔtɔe bena Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe vava le aƒe tum. Míekpɔ be le tsã mea, míaƒe mía denyigba dzi le Togoa, míawo katã mívona. Togbɔ be gɔvimɛti ke le mía kplɔm hã, mele mía kplɔm ɖe ɖoɖo nyuitɔ nu gɔ̃ hã la, le ɣemaɣi katã la, me sia me dona yina gbɔna le ŋutifafa me. Ame sia ame wɔna nu ke wòate ŋu awɔ akpɔ eƒe abolo aɖu eye tukaɖa manɔmetɔe. Gake egbe kpɔ egbe la, mígblɔ be xexea le tɔtrɔm eye nuwo le enu yeyewo le dodom, le totom eye míle kpɔkpɔm vɔa egbe la, ke geɖe tsɔtsiwo sɔgbɔ ɖe Togo-nyigba dzi eye tsɔtsi Togoviwo nye pastɔwo sɔgbɔ gakea enu enu baɖabaɖawo koe gale edzi yim ɖe edzi. Nu siwo mele teƒe o la, woawoe le agbogbo dom ɖe edzi. Ɖe míagblɔ be amewo le dzime trɔm ma? Ao, womele dzime trɔm o. Egɔme bena fuflu va sɔ gbɔ wu nyateƒea gbe. Eye ame sia ame la megatɔ le nyateƒea gblɔm na ehaviwo o. Ame sia ame la megate ŋu do dzi ɖe ƒo ke woate ŋu gblɔ nyateƒea na ehavi o. Ke boŋ edana alakpa na ehavi ɖe ɖuɖu ta, ɖe yeƒe viɖeɖekpɔkpɔ ta. Eye amegbetɔwo katã la, wotrɔ gbo Mawu ƒe nya. Vɔ Mawu ƒe nya metrɔa gbo o. Ke ne ele gbo trɔ Mawu ƒe nya la, wò ŋutɔe la trɔ gbo ɖokuiwò. Eya ta wòle vevie be míawo katã míate va Aƒetɔ ƒe e, e, nyonyo zikpui la gbɔ, ɖeɖe zikpui la gbɔ, xɔse zikpui la gbɔ, eye amedzɔdzɔ zikpui la gbɔ be míatsɔ míaƒe ɖokuiwo agblẽ ɖe Aƒetɔ ƒe asi me be ye ŋutɔ nanye Efia ne kplɔ míaƒe agbe. Elabe egblɔ be yemagblẽ mí ɖi o va se ɖe xexea ƒe nuwuwua, yi la nɔ kpli mí. Nɔvi, eya ta meɖe kuku nɔ be nya siwo sem nèle gaƒoƒo ya me la enye enya ɖe ke medi be matsɔ atsɔ do ŋusẽ wò le Mawu ƒe gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe nya siwo wòtsɔ de menye be maɖe gblɔ na wò la, maɖe gblɔ na wò nàsee lekea be Mawu lɔ̃ wò. Mawu lɔ̃ wò ta ye le nya sia sem. Edze be wò hã nàxɔ Mawu ƒe lɔlɔ̃ ya. Elabe ne Mawu ƒe lɔlɔ̃ mele eme o, elabe Biblia gblɔ Mawu ŋutɔe nye lɔlɔ̃. Nenye be Mawu ƒe lɔlɔ̃ mege ɖe eme o la, màtɔ lɔ̃ hawòvi o. Aladi vɔ̃ na hawòvi. Vɔ nya nyuie be ne èle vɔ̃ dim na hawòvi la, nànya be èle vɔ̃ dim na ɖokuiwò. Nenema wòle. Ne èle gbegblẽ dim na wò havi la, ke nànya be èle gbegblẽ dim na ɖokuiwò. Elabe Mawu tsɔ agbe de míwo katã me tɔxɛtɔxɛ bena amenyenye si ke wòdi be míava nye le agbenyigba ya dzi hena yeƒe ŋutikɔkɔe la, wò ya di be yeagblẽ eme. Vɔ wò ya di be yeanɔ agbe gake di be yeagblẽ nɔvi ƒe agbe, ke wò ŋutɔe le agbe wò gblẽ ge. Wò ŋutɔe le agbe wò gblẽ ge, menye nɔviwò ye o. Elabe wò ŋutɔe di be yeagblẽ agbe ke Mawu tsɔ de mewò, esi ke nèbiã ŋu, esi ke nèdi vɔ̃, esi ke nèwɔ vɔ̃ ɖe nɔviwò ya ƒe agbe ŋu. Evɔ̃a la trɔ va na wò. Evɔ̃ sia vɔ̃ si ke ame sia ame wɔna ɖe ame ɖe ŋua, etrɔna va nɛ koe. Eya ta edze be míatrɔ le míaƒe dziwo me eye míatsɔ míaƒe agbe ana Mawu be Mawu ŋutɔ nenɔ míaƒe agbe me. Ne Mawu ŋutɔ naɖe susu na mí, ne eƒe gbɔgbɔ nakplɔ mí, ne nu siwo katã míawɔ la, Mawu nenɔ eme, nenɔ zi me le eme ne míawɔe akpɔ dziɖuɖu blibo le Kristo Yesu ƒe ŋkɔ me. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, medo gbe na mi sia. Metsɔ metsɔ Aƒetɔ ƒe gbɔgbɔ hele gbɔgblɔm na mi be miase nya siawo ne miakɔe de dɔ me. Elabe miekɔe de dɔ me la, anye dzidzɔ gã aɖe na miawo ŋutɔ. Miakpɔ vovo va kpe ɖo ale be nɔvilɔlɔ̃ kple ɖekawɔwɔ anɔ mia dome le Togo-nyigba dzi be miatsɔ tu Togoa hena Togoa ƒe nyona. Eya ta ele vevie na wò bena nàkpɔ Yesu dzi tee. Mègadze ɖe mia kple ɖusime o, ke tsɔ wò ŋku da ɖe Aƒetɔ Yesu dzi, elabe Yesu ɖeka ko. Yesu ɖeka koe tɔ wɔnɛ be míekpɔna vovo lekea? Nɔvi Mawu neyra wò be Yesu wɔe be nèkpɔ vovo loo akpe ɖe enya nyui si nèse la ta. Mawu neyra wò ɖe ta loo le Yesu Kristo ƒe ŋkɔa me loo. Amen.